Dagitoy anay lanad kadigi sursurat ngayon na ibagbaga iti lukot iti pagbasaan nga digitoy iti ikawus tayo amata ginayo saan ket nga kawus makita laeng abanag nga kas iti suot ti bagi kadigiti kabsat adda tayo marod kadigiti na spirituan nga agturong iti apo nga digitoy nga na ibagbaga kinailanad kadigiti asursurat iti babasa iti daan atulag iti Exodo 28 iti 2 ket mangarami dakto karigiti kawkawus na santuan so di kita kapsati na naarami didi kas iti surat ni Moises amay paay iti aroon akas iti pakaidayawan ken pakapintasan. So di kita kapsatin na ibagbaga idi nga hanlak ket nga kas kadagiti dadduma may bagbagada akawus nga nagpipintas nga inda iso no di ket alaen tayo kapsat kadagitoy kay papanan nga kas kawkawus ana santuan na kinulana nga mabasa iti Exodo 29 iti 29 ket dagijay na santuan ako kawus niya roon amay pa ay kaligiti anak asumuno kinka tapno kaligiti pagay ayatanda iso digitoy akas tapudno ngayon na ibagbaga mapunuda ken maka tag tapno nasayaat kaligitoy abanbanag nagturong iti Dios so di kita kapsatin na ibagbaga tapno nasayaat ken nasayaat iti dadano iti Dios kaligitoy akay papanan iti nasayaat ngayon tayo panagpamati so nga lang tayo kapsat digitoy akinapudno ngayon na ibagbaga ngayon tayo adalin itinasaya awagas kaligitoy akay papanan mo nakinuna na nga ron iti Episo 6 iti 14 bumilag kayo nga ron si babarikas kayo iti kinapudno ken si kaus kayo iti kabal iti kinalintog so di kapsat iti kas ibagbaga na nasaya ngayon tayo ramiden iti intayo panagbiag nagasat tayo kapsata maala tayo mailasin tayo kadigitoy akay papanan na kadigitoy kapsat na papatag ngayon tayo suksupin natin gapo iti pamati ket agyamanak iti Diyos ama amanakabalin iso amin and